Manduku Nyabando, egetuo kiane mbong'onta. Twairanire mbuya mono ase omoisinigwa gotoma abanto baye korwa ofisi, bacha koira amaoni aito korwa iga iga. Twarorire omoisinigwa otokoreire ebinto ebiya, naende tokomosaba amente gokora buya ase ebinto bionsi biria totagete gotokorera buna bono chipara buna epara ya korwa Nyanturago gocha Ramasha, erinde etokonye tobe togokonyeka goetera ensemo yaye, nairanire mbuya mono. Na inche ase amarieta Nsakayo Nguru, oyo Dismas inde, egetuo kiane Engoti. Ritang'ani ngoteba mbuya mono ase omwesimi oito Daniel Ogoke Manduku, ase eward yaito ya Nyamasibi ward, otokoreire amang'ana aya ogokumia ororo. Ekero okorigereria chisukuru, Nyamasibi ward ntwabwate koroba, lakini bono goikera bono iga ase emiaka eye ibere agambire, ntobwate chigoroba chiachakire zaidi ya chigoroba inye. Na echi chitigarete, tore na ogosemeria ng'a ngotochiroseria are. Na egento kende ngomoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho, naendererete koinyora abanto baye, na ebirero ekero batomire ebirero biabo, nkobaigwa are. Ensemo ya chibasari, naro ngomoiraneria mbuya mono ase eng'encho, osponsire abana mpaka buna bono korwa form one, abana mbarete ase full scholarship baria batari kwenyara. Na egento kende tokomotebia ng'a mbuya mono ase eng'encho, omwesimigwa ngosoyia are nonya na omobuko oye, okore eproject etari ase CDF. Buna bono ase chinyomba chia abanto abataka, okonyire abanto babwate chinyomba chia obonyansi, bono igo okogenda omochie oyio, kwanyora ng'a ne ribati rimwamu riro. Igo bono egento tokomotebia ng'a mbuya mono, naende tokomosabera Nyasaye amoe afya engiya, anyare gotokorera buna abanyabiara. Mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho ye rituko eri, inche ase amarieta na Irene Ken korwa ase egetuo kia Bong'onta. Mbuya mono ase eng'encho Nyasaye abanga rituko ria rero torente amagani aito ase omwembi oito, ritang'ani tokomoakera mbuya mono ase aya atokoreire, otwagacheire chisukuru, osaponsire abana ao, onsi aywo twamoakeire mbuya mono, lakini naende bono tware komoboria atokonye ase akonyara, chibasari chirwegwe buya, abana basome, chisukuru chiaito achirekebisa buna agendererete, na magani ande onsi twamoboririe anyare koba gagotoigwa, asaa atokonye chipara onye okonyara atokonye estima aseee naro ororo ase naro ororo estima etaraika atokonye enyare koba gegoika ororo. Naende bono tokomoakera mbuya mono ase aria atokoreire, naye agochia gotokorera ntogende komoakera mbuya mono, naende tokomosabera Nyasae amorae ase oborai bwaye, mpaka ekero arakore amoe afya engiya.